Coba ingetang, Mang. Ada dugas pidan raga rafting di Ayung. Ah, nu beli inget tuh. Udah sing, itulah kenangan yang tak bisa kulupakan. Enggak, Komang. Tawang ci apa nih? Apa nih? Yang dua apa? Tawang. Apa? Apa? Motor Jepang. Apa tuh? Apa? Isuzu. Dong Déwa Ratu. Tumbén titiang nepukin anak jegég. Iya, aduh. Siap. Dong Déwa Ratu. Inggih. Tumbén tiang nepukin anak truna. Inggih. Giginé réngah. Yang gigi réngah né mangikih jitné, menyah jitné. Bi Ratu. Wah, kikih, eh. Inggih. Ancu biasa, nggih. Oren, oren. Né ada anak jegég teka. Dija ada anak jegég? Dija ada anak jegég? Makesiab ada anak jegég? Ah, ulah, Pak ulah. Trunjung, déng Pak Tujeng. Ampura niki ring Segegong Suara Anyar, boya ya titiang kar name, nemer Segegong tan wénten, santukan niki nak tan cocok gamel nika anggén, bes manis gamelné. Hah? Musik anggén. Onén, onén. Sing, musik, musik anggén niki, niki nak cocok. Musik, Bang, yén né Bang lah gaé masih medar polos ya. Ci jag aéng lega seluk munyin ci. Ajak ci nah, kalau seluk ci. Ci cara tukang mancing ci. Tukang mancing, kan? Isin ci. Banah pancingnya be asik dah, ada ke be sangket ci bungut be. Men ibi di ngoréng ci ngoréng. Bungut ci ngamah. Oh, tak mula tongos mamu. Neke musik cangé. Nih, nih. Yo. Oh, ini mana cocok? Oh, cocok. Nyén. Hah? Nyén ci ngorin ngana musik. Hah? Nyén. Musik megalodon. Apa ya, nek ketean nengkin Pulau Bali itu. Mana sih megalodon nih? Sing, sing. Apa nih? Nih, anu ada nih. Apa? Dugong ada. Aja, aéng, aja, aja, kéngkén, aja, aja, kéngkén, aja, aja, kéngkén, aja, aja, kéngkén. Ngrepet bungut. Ampura niki titiang mataken gini, niki sampun mendem bagia nggih? Hah? Durung? Mo, yén ampun durung niki kari bagia Pulau Kerti malih siki. Niki titiang ngajak dasa oké cukup niki. Maksudnya ngomong gitu nggih. Oh ya, néné benem. Nyén nganu ban keris nemu anu cok, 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 cok. Aja bos ajung dadi nak jo. Bukan ajung gitu, yang disambung né nak wikan-wikan. Yén bisa nyi matur ké pengerti nah. Masalah. Sugra titiang menawi wénten Gusti Surya sané wénten riki ampura nggih titiang ngadeg beduur Ida dané ring sor melinggih ampura pengerti nah. Mana jang geng? Lék-lék ngisi metimpuh, Ben. Yé? Jejujuk, oh ya, bawa bener-bener nggih. Majujuk, majujuk. Jujuk, oh, raga aja. Dah ajung kéné, majujuk. Majujuk. Inggih. Orang majujuk, jujuk, mbok. Waduh, nah, waduh. Waduh, waduh. Sanggol ci cang apa nusuk ci cangé? Ah. Pasti hidrolik ci idup to. Aéng, aéng, aéng. Hidrolik sing to. Mana apa? Apa dong? Sing bisa memunyi. Apa dong? Olo, olo. Olo, gitu nah bungut. Sing, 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 sing bisa memunyi. Apa? Apa? Sate tunguh ci nusuk. Nak pulau bagia Kerti. Inggih. Yén ci wadah jajan biasa kedatang matane. Oleh janjane don sing tepuk ci pemjujuk perawatan kena bumut renggah anane. Oh, mejujuk? Makane toleh nak don anu ah. Ratu Ida Dané sareng sami, sareng nggih aksi jebos inggih mejujuk nepitan nggih. Kiri, kiri. Adi kuang mén tugel. Maksudnya? Kadén ci nak ngaé lambang, kadén ci. Kuang di tugel. Kuang seken mén. Eh, né mara demen lengah adané né. Engkén. Ya lorén meriksa dek nguntul kan uling tidur nak sebelengkap isi sing ada kuang. Nah, coba kedék ling duur. Nah. Aksi sareng sami. Né madan onyo. Apa? Onyo. Terus? Onyo asang. Apa orang né? Saru gitu? Saruang. Saruang. Coba jelas-jelas gitu. Né, né. Né. Né apa? Roh halus. Roh halus apa? Tonyo. Oh, tonyo. Mené? Angon nyakan. Apa? Sang. Oh, sang. Mené betén, ah? Nyén kambing. Engkén. Cici salah. Apa beli? Beli nawang, beli nawang. Salah, salah. Ah, salah. Uling tidur apa? Cak pulas saja. Tawang ci apa né? Apa né? Yang dua apa? Tawang. Apa? Apa? Motor Jepang. Apa tuh? Apa? Isuzu. Bungut ci kita aja jang bejak. Kok belik kan bungut? Ada cilak-cilak bungut jang bejak. Eh, Isuzu mené, né. Wadah yéh di Jawa. Apa? Waduk. Oh, waduknya. Né beténan? Masakan Palembang. Apa tuh? Tahu, tahu. Eh, orang. Mai malu, Mak. Katakan aja lén-lén. Sing ketemu. Eh, bahasa bisa orang apa sih? Mana? Orang, orang. Si luar. Motor Jepang, Isuzu. Nih. Oh, wadah yéh Jawa, waduk. Mendén. Masakan Palembang. Apa? Eh, ini orang. Nah, bohong sing masakan Palembang sing. Apa? Jajo roti Cina. Apa tuh? Bakpao. Ada yang gedéan-gedéan. Bang. Bang. Né motor Jepang. Apa? Isuzu. Né, bagi Né wadah yéh Jawa. Apa? Waduk. Né masakan Palembang. Apa? Mbembe. Ané si Dori né panak Rawana. Apa? Indrajit. Sing, sing Indrajit. Apa? Siap. Apa siap? Timbul. Apa kena cing orang? Siap. Apa aja siap dalam kibul. Oh, siapa nak misi kibul? Nah, berarti nah, né, ya né jit. Berarti kan né pao né. Nah. Né sikut pao. Coba nah. Né sikut aja lah. Si. Singa sang sami né. Si. Dua. Kan berdua tuh, pao. Berarti né entut. Eh? Adi pun batis kena. Yang coba iban ci sikut patuh masih mau baca tuh. Kadang Tempat aja. Wadang nah acara antena radio mau wadang. Bo gedang aja maro. Oh, berarti né lemo mau pepeleng. Eh, ya, itu wadang kenapa sih? Kayak apa? Né jang dolé. Nah? Né onyo. Benar. Né asang. Ah. Né a. Ah, apa kena? Apa? Ini. Kata apa palian? Apa? Perla ada nah. Cina usul. Aduh. Apa? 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 Pensil né di penyingah né. Apa? Apa? Sila. Né penyingah sila. Né jit. Né pao. Coba. Mana? Si, dua. Oh. Endut né. Si, dua. Coba tis. Coba cang seken. Né, si, ngobok dincang dua. Entut, né. Di batis nih. Tadi yang repot sama nih. Kengen, kengen, kengen. Seumur hidup, domén cang nepuk entut misi jeriji. Maksudnya kayak gitu? Berarti kéné nya. Aduh. Aduh, deng, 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 deng. Nggak mau brengsek, nggak mau brengsek. Mula cek perawadan, ya, mula. Oh, ini marah baik, no. Kenapa, sayang? Ah? Ini marah romantis. Né mara cocok. Engkén. Bangkung sik, kucit sik. Badingah beli. Engkén. Né mara cocok, bangkung sik, kucit sik. Kenapa ada kucit? Karena kucit lahir dari rahimmu, bangkung. Tadi anu gitu. Kenapa ada bangkung? Bangkung adalah ibu daripada kucit. Kenapa ada kucit dan bangkung? Hasil perbuatan daripada kaum-kaum ini. Wah. Ternyata ci ngajak dadua biang keladi. Ini orang kaum. Ci. Oh, cang kaum. Aw. Nah. Kemudian nih. Nyi jelema lengeh, Nyi. Kéngkén? Betawang kau met ketungeng kan aja naik. Oh, gitu maksudnya. Nungeng. Ayo, coba. Mimih. Né, kaung né mara. Aduh. Kaung né mara demam. Mun jolah sida dadi kaung. Engké dong. Iya. Tonéng lumih ba mati. Kéné, kéné dong. Yé. Ya mara meneh. Yé. Bangkong ngejal kéné. Nak kaung tua. Kaung tua kan? Kéweh ngidupang. Mana gitu? Kalau di hidupé ngematiang kéweh. Pentil ci sing mati. Oh, nah coba. Nah coba. Coba, halo, tidak ada kaung ke pentil. Kaung gema dah. Oh, nah coba. Nah, kaung tua. Apa mau beli coba dari kaung? Ané gaya éngkén dagih gé. Nah, terserah beli gaya apa aja, pokoknya yang nerima. Oke tuh. Ya kayak di New Zealand ya. Ah, yang bagaimana? Ah? Yang bagaimana? Ya, ada deh. Coba. Ya, kamu hadap sana, nak. Tapi ya halus kéné kaung no. Ya, iya nak kaung beretika toh. Énggalin deh, énggalin. Sabar nak, Gék. Né nung idup nyelenger ké. Nak kaung tua dah. Nak kaung tua. Mancan idup menuju bangkong apa bangkong? Buséné sama bara. Knalpotné bedah. Né kakudiang selenger né. Tuh gulungné pekaratan adéng-adéng nak eh. Uyang-uyang, né kleték bangkong gelas sih. Nah, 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 nah seken, nah, nah seken, nah. Coba, nah seken. Nah, ulang bempo. Nah, jani mara mulai. Apa? Adi kéto kau nih. Nah, nyelenger. Ini lah kalau sune. Udah beli liu munyi. Liu munyi ngobrol janji. Jungklang jungkling mencintai. Udah beli mengingkari. Aduh sakit hati ini. Balas, Gel. Udah nyai liu munyi. Cara mémén cangé cuma. Liu munyi pasti mati. Jungklang-jungkling mati tukang. Ngeling sing merumah. Ada sakit hati ini. Muda nyai liu munyai. Jelas demen gending dini di sana. Dija ada penyanyi mapait munyiné. Udah beli liu munyai. Nyén sing ora. Dah awak ke bani ngomong. Apa? Bumi samu munyiné patuh jajan. Tahu boy tahu. Aja pokoknya sing demen. Kadang cang belok, kadang cang sing gending. Cang menggending ini spesial untuk masyarakat sané wénten riki samu. Aduh, dané sang sami sané wénten riki samu sandukan suit yang tan polih atur ayah riki tan ingat napi tan éngkén riki krama. La ilaha illallah. Aduh, memerut ja beli. Yang akan menyanyikan sebuah lagu, lagu terbaru titiang saking Kodong Mas di tahun 2025. Niki lagu terbaru titiang dengan judul Susisawati, titiang akan nyanyikan untuk semeton riki sané wénten ring samu. Nunas tepuk tangan. Niki jujur titiang rereh niki ring parawataka seni duéné ring jumah tiangé bener ngajak lima niki ngrereh. Padahal malam hari ini juga ada acara di Nusa Dua, yaitu pertemuan pemuda seluruh Bali. Tapi titiang memilih hadir ring ajeng Ida Dané sareng sami, nggih. Ini nika sampun tepuk tangan di Nusa Dua, tiang ten undang, kénten. Maksud tiang orang itu ada acara, gitu. Udah ajak repot, makenep orang bisa ngundang dah kamu lagi. Munyin ci luas bojog tegol lutung tuh. Tuh, kan gebuk. Aduh, jelema ini. Jangan makenep. Sing lutung luas bojog apa gebuk? Cing kéné. Kan oh, nang lablab nang kono. Apa hubungannya? Bang, ada nih, single nih apa ada single nih dengan judul Susisawati. Susisawati. Niki adalah lagu dari grup yang nané mawasta G-Poise. Dengan pimpinan titiang yang terhormat, titiang sampaikan ring ajeng Ida Dané sareng sami, yaitu Bapak Klinir. Mohon maaf yang menyampaikan karena ragané nak ten nyak sebut namané Pak Klinir. Niki madué kulit putih sangsangan becik pisan. Nggih, kedék, kedék, kedék kulitné nika. Kah, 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 kéné nggih. Aé keboh ya. Aé keboh. Titiang akan menyanyikan sebuah lagu dengan judul Susi Sawati. Taler tiang mohon izin niki kepada manajer titiang Rusna dan Dek Korea niki. Nggih, dan juga ada Rumyuk, ada juga Bracuk. Ada yang jelek-jelek gitu. Ya, nggih, ada Mas Wawan juga. Oh, ya. Eh, tapi dan ini orang backing vokalnya Sukma. Sukma. Nggih. Sweet, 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 sweet. Ternyata luar biasa. Ini dia akan menyanyikan sebuah lagu. Nyanyian backing vokalnya Sukma. Sukma. Wih, teringat saya. Dan nyen. Artinya bayangan lukisan yang terdahulu. Eh, jit zaman. Ada Bang Jit, semprot yang pertamanya. Oke, sebuah lagu dengan judul Susi Sawati, nunas tepuk tangan semua. Oke. Nah, tuh. Alen, adi pel dolpok tuh. Alen ada YouTube bae. Tong, teng, tong, tong. Ladies and gentlemen, juga GA, it's one. Kadén ci di bandara nih. Mungkin orang. Alé nah di YouTube alé G Boys di bawah pimpinan Klinir. Klinir, Ekoria, Rusno, manajer. Peklo saja adi, Mas. Pantai kan apa itu, Ken? Cicak kasar, cicak. Aja di lemah cek saja. Kandi ci aminggu kéné. Énggal biasané 2 bulan. Aduh, ubar liak, ubar liak dah. Tuh dagang roti tuh, Yan. Nah, tuh dia, tuh dia. Eh, ngalang. Sing ngalang menang bagi, ono nyuri cimbali. Oyong malu, oyong malu, oyong malu. Nya kéné carana. Oke. Asal ada pengomong mangkin menang bagi ucap sodok. Daripada kalian ragu. Pang sing kalian aja nih, ya, Sot. Né namanya sing tadi kéto nah, ya. Ini jelema asal ba bang suput sepan. Sepan, kan, Ci? Kan strategi tuh. Ci asal ba mantis malu, kéné ba ci. Ya, apa sing kalian, Ci? Nyah, ke kalian biasa, kan? Biasa, kan? Oh, udah sing gitu. Bandung, kéné ngelukar aja, kan? Eh, ngalang, mening, mening. Oh, nu dong. Dagang es. Asik. Aduh. Aduh. Matiang, matiang, Mas, matiang, Mas, matiang, Mas. Eh, penyanyi, penyanyi, celana jenek, Les. Eh, penyanyi apa resep ini nih? Aduh. Aduh. Sing nawang lep. Apa tuh, Bos? Tapi bange. Nalpot bae. Penyah niki, Pak. Perlu patri niki, Pak. Knalpot bae penyah niki. Aduh. Jan mana jelema resem nih. Among tuh mekelon cina di bregina beliang ibu jaler sengkel. Dah diap nyaman jadi samu nyi ngomong kéné nyaman ca liu dini. Terus? Ada ngicang jelema lacur ada nyi. Mana yang pesuge? Tang seket lah lenong. Yén seket tadi ini salo. Nih paling luwung. Mak, iya, penyah, nah, celepeng, celepeng hernia, cito celepeng. Hernia. Berarti nyidén meci-meci gitu. Si hernia sosis tuh. Enceng berpikir. Apa? Sekarang kak, kok gejor sana lah. Oke. Yuk. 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 Susi Sawati. Susi Sawati. Susi Sawati. Susi Sawati. Wati Susi Sa. Wati Susi Sa. Susi Sawati. Terus gitu, kan? Eh, nyan malu. Ale produser Ki Musno tuh nah. Klinir, klinir. Oh, Ki Klinir ale cekel gebuk bungut. Dija ada penyanyi Susi Sawati, cang bisa kita melang pulas. Pengen. Muter-muter. Basange layah, layah basange, basange layah, layah basange. Kau mau backing vokalnya? Pengen. Amah. Ayo. Emang dua cim gini. Nih, mana dua bahasa Inggris nih, nok ada sini. Hah? Yeah. Sekan ci bahasa Inggris? Saya lagi balik. Cara cito atrak ngidang cange geling. Iya, serius gini bahasa Inggris? Bahasa Inggris. Eh, serius? Sekan. Oke, nunas tepuk tangan, nunas oke, hebat. Oke, oke. Inggris. Tapi ini ngebit beli ada ya? Hah? Ini agak ngebit. Oh, ada yang ngebit deh. Udah, udah ngebit. malu. Mula harus ngebeat lagu malu. Malu. Dong ngebeat. Apa malu? Ngerok malu, mara kebeat. Masa cingké? Masa langsung apané kebeat? Iya sing ngerok. Bungut ci mara gebuk. Ya, anu saya melablab dong. Nah, Mas, idamnya bagus ya. Dibuat lagu bahasa Inggris. Happy birthday to you. Ah, gitu. Nyén dulu gitu. Ini konyang, gebuk-gebuk, saya nyelepon. Ah, udah, udah, udah. Naci, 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 naci. Oh, ini kan lén. Ah, iya, iya, begini pasti lén munyiné. Iya. Mamui. Adi Layon Sari. Apik jijan baci bé ramo. Beli. Beli atma magantung. Ayo Prano. Beli ketitah olih Ida Sang Prabu bakal menyiatang raksasané ditu. Barang dasar kéto, beli nyak. Nang nyak. Begitu kalau mati ditu. Sing. Man. Jani suud malu pang sing pengumuman panitia. Tapi ingetang nak, iya sing nawang aja telu né iraga ngelah kenangan. Ah. Serius? Iya, Ratu pidan cang maan menjalin cinta. Masuk gaya deh. Ingatkah dirimu, sayang? Masihkah kau ingat dengan anten kenangan kita? Dua benar lekat bempas. Eh, tak pernah mau lawar empas, eh. Apa tawang? Ci lemek ya kental empas tadi. Dasar iri. Nah, ya sing lemek sing nyidang majalan sepeda motor, eh. Dija ini lemek sing nyidang jalan. Nah, coba. Inggih. Batu bulan anggon ban mo. Ngurduk ke sini. Ané lemek nak ban. Sing lemek ada ané tuh, Del. Lentur ada aja cuma apa? Gending apa sih? Gerak pesang ke. Nah, nah, magending. Gending kita mau. Nah, nah. Nah. Magending. Komang. Mbak ingat nang mang. Ada dugan pidan raga rafting di Ayunga. Ah, nu beli inget dah. Kemudian sing itulah kenangan yang tak bisa kulupakan. Enggak, Komang. Ngudiang kenyang kena beliné, Komang. Kéngkén, Beli. Beli tusing nyidang ngomong apa buin, Komang. Masalah. Ingat terus ngajak Komang. Komang, Komang. Ingat terus ngajak Komang, Komang, Komang. Yang ingetang pidan raga kin endo, Komang. Inget Komang dugané raga mandu saja dua di tukad Ayungé, Komang. Inget, Beli. Gedén dugan tok. Ragaé mandus Komang sing mabaju sing macelana malelung legot Komang. Di orang. Kéwala dugan to raga nu cenik, cenik, cenik. Kéwala dugan to raga nu cenik, cenik, cenik. Jani bakal ada karaos yang beli ukur Komang endo Komang. Ah, apa kadang-kadang? Dingeh beli Komang nak kuliah di Denpasar Komang. Ah, yén begitu kéngkén. Dingeh beli Komang nak padidian ditu mirip Komang ngekos Komang. Yén padidian beli kemudian. Dadi beli melali ke kos. Ke kos. Ke kos. Mungkin beli dadi melali ke kos. Ke kos. Ke kos. Jadi beli bakal ngeraos ke duku dengkok. Ke kos. Ke kos. Ke kos. Ke kos. Semester kuda Komang di ke kos. Ke kos. Ke kos. Di fakultas. Cing, magending, magending peman, ngorta pang man. curhatan hatiku padanya. Yén ci curhat hatiné kéné. Ci nyuang ya cang sakit hati. Peteng sepi kerasané jani. Tandan, dah belum. Wéh, ada bibit gending raga nak ampun becik. Masa? Tapi becik siap nggih. Sing gending nih sakit hati tuh. Peteng sepi kerasané jani. Adi cang sepi rasané jani. Ini cepet lagi, Bang. Jam. Tuh, tuh, bayar, tuh, bayar. Sing, tuh, sing. Peteng sepi kerasané jani. Lager adi dini. Ci bungut ci kedék, ya kecuh ci bungut ci ya. Wéh, ada. Ci ketat ci baca. Nah, pada bungut ci pales. Adi dia nak bos tanah, bungut ci pales. Ini nih kan. Peteng sepi kerasané jani. Stop, tadi jam blok itu tawang jam. Ya gitu dong. Biradani. Nah, tuh, Bo. Peteng sepi kerasané. Nih, nyaplir be selimpuh dong bungut ci, selimpuh dong bungut ci. Nah, bisa, Jang. Nah. Oh, jangan. Ibu-ibu sing basah aja cingak. Kenapa? Pedih. Peteng sepi kerasané jani. Oh, luar biasa. Biasané adi ada nimpalin beli, majandalan ngelotin beli. Né jani tuah dadi kenangan, adi suba ngalahin beli. Megatin tresnané ané tumbuh, bedik subur di hatin beli. Anu karasa gelutan adi, né rasayang beli si duri. Adi ngeling siksikan isi liman beli, ngorahan cukup sampai di sini. Né jani tuah dadi kenangan, adi teka singgah di impian. Sakit né jani beli rasayang, adi suba tusing kagelahan. Hedi bunga, indahan bulan, hadi menginang beli. Adi sayang, Di saketé buin mani, beli nyidangang sapan adi. Kal simpan makejang kenangan, dini di dasar atin beli. Dumugi adi ditu bagia, ngajak pilihan si duri. Jangan, Mas. Adidi. Ada ingatkin adi. Kenangan terindah beli. Adi. Apa? Yén di mone-mone rasa beli suba jam 12 adi. Bang Setan. Mirip adi sing ada pengumum ring jero bendésa. Jero bendésa durus sampun bener bahagia. Sampun sakit bungut tiang niki. Yén kayun jero bendésa, kayun malih bulan pitung dina ulang. Alih ben tiang. Beli jani kal magending, Kidung Kasmaran, nyinayang tresnan beli. Kapining adi. Janya kéngkén. Nah. Raga dadi pengayah, raga dadi panjak Ida Betara, tuah sida ngrastiti yadnya mangda sida mamargi. Sida sidaning don. Nah, jani suba ané madan penyinebang ba mamarga. Tinggal nyantos ané madan menem. Bagia pula kerti. Angkel nak né ba bagia jani pendem pang wetu né madan kerti. Kerti. Kesejahteraan ané madan jak makejang masyarakat. Benar. Mapan di kalan yadnya kéné bin ané madan 35 tiban. Tawur Agung lan ngenteg linggih. Tadi tawang nggih. Ada dong. Kadén cecinawa. Apal. Mangkala kéto Tawur Agung lan ngenteg linggih. Né nak sing acara cenik né. Mapan bin 35 tiban mara sing. Das, énggalan dék pél suud pél. Nggih, sinab di dia anu. Sing ondén. Ondén, jijak setan. Alah, ladies and gentlemen, strong. Coba ci bayang, jero bendésa ditu. Inggih, bawa ampun oka nika tuh. Sinampura niki galah kaundur menawi dados tambah malih nggih. Pél. Ya mriki atuh. Nene malu. Baya kéto. Menang menu. Inggih tiang ngiring manten napi baos jero bendésa. Tambah ya titiang ngigel nambah. Jinahné punapi? Ya, nika sampun. Dah, dah, sing dadi kasar, sing dadi kasar. Ah, sing dadi kasar, nggih. Halus sing bedik. Naci, naci. Inggih menawi sakadi titiang minum, yéning nambah téh, tambah gula dadosnya. Tuh, nah, halus tuh. Mara dua matur. Sampun sapunika jero bendésa duan duan bakti ngayah titiang ring Ida Betara. Kaléndangan kayuné nambah malih. Kadi pikarsa, napi-napi ya, léndangan malih. Titiang nunas ring dané jero bendésa sampun nika kayuné. Yén menawi wénten bendahara bangiang nika kayuné. Sira bendahara niki. Malih 500 manten lah kayang niki. Sing dadi, sing dadi, blak-blakan. Oh, gitu, sing dadi. Ida Betara nunas lugra, Betara Betari ring Kahyangan Tiga wau. Nah, né mara dua. Kénten, mamargi lan. Coba jani sekali. Pungkuran punika jagi wénten petoyan ring Kahyangan Tiga. Pang telu to, Pura Dalem, Pura Puseh, Pura Désa. Désa. Oh, pang telu to do jani. Hah? Kayang to pepelen gitu. Yang alih, oh. Kan yang sing alih kéngkén carané. Oyong cuma. Tapi jani serius nah matur ring jero bendésa, yén bin satak tali kita depné ati céna, bang gending bin besik. Béh. Punapi jero bendésa? Malu nah. Oyong malu nah. Halo jero bendésa. Oyong malu. Mudah nyijan grup satak tali. Nak bang gending bin tunggal. Titiang nunas majeng ring jero bendésa. Oh, suwun, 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 suwun. Inggih puput tadi tiang Brahma Santi. Nah. Nggih, nggih, mangkin bin besik, bin besik ya. Iring tiang. Satu lagu. Duet, duet. Petau ke bunyi. Cek, bak banyol jero bendésa, debang bas banyol. Tadi gitu. Ragan lais raga udunya. Berarti nyi dadi bendésa. Sebuah lagu duet. Duet kok? Saling ngisi, Mas. Oh. Wah, mana bin besik? Bang pada misi. Karsa ring semeton lalan. Semetoné ngarsang iraga sing dadi nambah ngarsang harus dagingen. Itulah bakti ring sesuunan. Menjadi abdi seni yang sejati. Yo. Tonak kita cara cupak. Kéné suba ageté manu mati, dadi anak muani, lah tunangan cara bawi. Dugas nganggurin ibi, iluh mapakian seksi percis cara céléng maeci. Dugas ento pasnya umahé sepi, misi lampuné mati, iraga negak di sisi. Asik. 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 Limai peken jani mumpung umah tiangé sepi, jalan jani saling isi. Keduk-keduk bayun beliné jani nepukin li, li, lila, lilu, lila. Tapi kebo apa sih? Orang, Ci. Gending né pecat, Mil. Sing tau sing gending né. Nah, siap, Boy. Nah, nah, yuk. Siap, Boy. Nah, nah, apa? Siap. Nah. Nyakit, Ci. Ceng, Ci, ceng, Ci. Nah, Ci, gula, Ci, apa, Ci? Jangan lupa, Ci. Kan minyak pe bidan. Saya begini, siap. Nah, nah. Siap. Nah, Ci, siap dulu. Ci, mau bunyi, Ci, dah. Pucet, Ci. Nah, Ci, uduan, Ci. Kan iya kan? Keduk-keduk bayun beliné jani nepukin li, li, lila, lilu, lila. Lain masih. Li, li, lima, lima, lima. Belas mara ngisi belai. Beli jumur di jani yang suba mati terganti. Kita majak lindung beli. Adi nginang buka kedis sesapi, beli ngintip ulih duri, cik adi ni misi blueberry. Ada beluung gending ci blueberry. Nah, Ci, Pak, Ci. Nah, Ci, Pak. Ci, Pak, Ci, Pak, Ci, Ci, komplain, Ci. Sangat negak kan, Ci, jangan ngelah penyakit embayan, Ci, gitu. Kunang nak tongos apa? Timpal aja papat loh, pidet ngigel, Ci, negak, banyak lagi ngomong batuk. Loh, mereka ini kan adik-adik saya. Oh, masalahnya? Generasi sebagai penerus. Oh, artinya Ci yang wancang senior negak kan itu, mabalih. Tut Wuri Handayani. Hah? Yang senior mendorong para yang muda-muda. Muda-muda yang ada jurang kan, dulu tuh begitu. Eh, gede kan bodoh-bodoh. Ketuk-ketuk. Sih. Adi nginang. Coba medem ke bolon dia. Adi, adi nginang. Adi nginang. Adi nginang. Adi nginang. Buka kedis sesapi. Beli ngintip uli duri, yén adiné misi kain meri. Eh, Ci, Ci, Ci. Orang ngomong, anu, ngadok satak, wis ngapal ke gedé tegel lah, Bo. Ora beli, ora beli. Wah, ora. Pis bolong satang. Ya, ngomong, Ci. Tuh nak anggon penyangkep upakara. Wah. Adi tuh mau Ci gending. Adi nginang buka kedis sesapi, beli ngintip uli duri, cik adiné kemong mai. Asik. Itu baru pas. Rasané kadi matipi laksanané ngajak beli, tugas ibi saling isi. Yeay. Aduh, seduk basah, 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 aduh, seduk basah. Ya, tambah aja lah sini nih. Plester, plester, plester. Si kayak nukang aja dadua gitu. Apa, Anji? Apa? Lawar capung. Tapi balik cicang. Cek taruh di Kemudian né bakat panjangan. Duh, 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 Cil, duh, Cil, duh, Cil. Titiang, titiang. Di moné-moné kadi rasa dija ci ngalih mulih bahagia gelahné dini ada di Wénten, wénten sami. Mangkin, mangkin numun sapa sira niki? Sira? Iya, nyi sing nawang. Sapa sira? Gelahné Raden Jayaningrat. Titiang Bagawantan Ida. Oh, dadosné sira? Titiang Bagawantan Ida. Nyén. Nyén. Titiang Bagawantan Ida. Nah, saja sesat dah kena. Sing pan jelas tiang nawang. Pan jelas. Bagawantan men nyén beneh. Cara nak ngumah piring, jeg panjak kertas, cowok. Ci demen ngomong, ci demen ngomong, betakon sing ngerti. Man sané niki sapasira dados? Inggih, dados. Bang sing salah tampi. Hah? Titiang pawartaka karya driki. Oh. Pamekas jani mapan dini madan di pura. Ané madan pura. Puncak Pura Bukit Puncak Sari, gelaran madan yadnya. Iraga dadi pengayah, yén cara alih di panca mau yadnya. Kéngkén? Rikalané panca mau yadnya, né cara raga madan mayadnya. Man, man. Ada dasaré bani madan pertama, né madan jenana yadnya. Kéngkén to? Ulian kebisan raga ngidang mayadnya. Nah, aduh. Ngorin anak bisa to mayadnya. Mayadnya masih nomor dua. Yén sing bisa raga ngorin anak nomor dua dadi jalané. Apa to? Ané madan kriya yadnya. Kéngkén? Ratu, sang jero, ané madan jero bendésa, ya, nunas sampura tiang ten bisa to ngorin anak tiang nak sing masuk. Patut. Kéwala tiang ngelah gedé bayun tiangé. Inggih. Tiang ja ngayah ninting ané madan apa né bat-bat. Ngunjuk céléng, ngunjuk taring tiang ngelah tugas. To adané kriya yadnya. Nomor telu. Yén sing bisa raga ngorin, sing masih raga maan ngayah mapan raga dadi manajer, nyén nawang sibuk nu dadi kapal pesiar ngoyong. Saja. Ngelah raga pipis né anggon adané arta yadnya. Arta. Jero bendésa tiang ten ngidang yén katangkil. Manten tiang ngayah kemon kayang muspa tiang maan kemon kéné nggih tiang nak madué bekel lebih niki atur tiang. Nah. Yén sing lapis tiang madué tegal, kuda ya madaging tegal ja ambil sami atur ring pura pang puput yadnya. Madan arta. Arta yadnya. Nomor papat. Yén sing bisa raga ngorin, sing raga maan ngayah, sing masih raga ngelah ané madan sekaya. Nomor pat anggon ané madan yoga yadnya. Kéngkén to? Nengil yén riastu riangen-angen mapala juga ya. Nah. Pang sing kéngkén. Kéngkén to? Raga lén besing bisa ngorin, ngayah besing ténnya. Man. Mapunia masing singnya. Kéngkén to? Teka cepok peta ke lantas. Eh, pisagan dang jan umah cang to bejema. Inggih. Kan ada karya gedé ditu di puran cangé. Hah? To ada yoga, yoga apa orang? Yoga yadnya. Nomor kuda to? Nomor pat. Nomor pat to jemak ke pisagan cang. Cak mau yoga ya bengong, kata ngeredak lagi bukannya bengong, kata kanti demak nasi, nu masih bengong ternyata mati ya. Sing kéto to. Yoga yadnya riastu riangen-angen mapala juga nyén dadi kéné. Nak sakit, sing ngidang ke pura. Oh. Ratu Betara, semeton titiang ring Banjar Samu wangun yadnya gedé pisan, mangkin tiang ngidang ten tangkil. Icén ipun pangantar yadnyané, pang labda karya, pang sida karya, pang nika pinunas titiang. Nah. To di madan yoga yadnya. Né nomor lima ada di madan angga yadnya. Dasar mengorbankan diri. 3 bulan ané mengorbankan diri demi terselenggara yadnya, né mawasta angga yadnya. Angga cara jani lan dabdabang suba né madan galah panumaya menem ané madan sajeroné bagia pulakti. Pang saja-saja demen né kebané madan kebenem. Pang saja sejahtera panjak sami di jagat ané madan Samu. Inggih Ratu dané sareng sami rauh riki dumun titiang sing atur ayah. Menawi ta wénten iwang atur pelaksana titiang rikala titiang atur ayah, titiang lungsur agung pangampura. Titiang saking Celek Kondong Mas, titiang Tompel. Titiang Sokir. Titiang Jedil. Titiang Luh Kembung. Titiang Luh Cablak. Sasarengan dong wiwit taler segegong. Suara Anyar. Suara Anyar, taler panitia, makasami taler ruson. Nglungsur pamit nglarap antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om, matur suksma semeton.